Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat BCM AC Mobil. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas cara memperbaiki sambungan nempel untuk S134 yang mana dia pas dipasang bocor. Kita lihat tutorialnya. Untuk pertama-tama untuk sambungan nempel R134 yang waktu dipasang dia mengalami kebocoran, cara membongkarnya adalah sebagai berikut. Kita buka, ini ada pennya, ini kita buka dulu ya, oke. Kemudian ini kita copot, putar saja. Oke, ini bisa ditekan. Nah, oke, kelihatan. Ya, sudah terbuka. Banyak ini terjepit. Nah, silnya terjepit. Nah, ini mengalami kebocoran. Nah, ya sudah kelihatan pasti. Ini kita ganti saja. Kemudian setelah itu kita pasang kembali. Nah, oke. Nah. Oke, ini silnya yang lama ya, yang lama bisa kita ganti. Yang baru, ini yang baru. Nah, baru bisa ada perbedaannya ya. Nah, lama, baru. Kita pasang yang ini. Ini bisa didapat di spare part mobil banyak. Kita pasang mulai yuk. Masukkan. Oke. Tuh. Baik, siap. Tes. Nah. Oke, terima kasih. Salam tukang AC.